Муравилерге бүтін Россия тағы ие көне бәлетенер. Оны сөпті бәхіндерін күн көбе иелері честер тірәхін бүгін өттен сағаланар. Оттын аспыт ехет туын ұсылларғыр, герой иелері қайдақ чест әбіттерін тоғылур, соғыто қартысқа чақчыларын сондардағы коллегам Ольга Захарова кепсер. Бу сахарбыт картыска аспыт үйе тыынчы 900-дан 7 сыл мусустар сүрбе бирис күнігер болбыт, үрдік үйерю, тез хайгал түгенін керехелер. Арасны электертен кирбит 5 ияға герой ие орденын онна Михаил Калинин или баттағыннақ бачуртный грамотаны тоттар бұттар. Аллыңаттын кирбит Варвара Алексеевна Яковлева Улахан Кыға, білігін тоғыған састақ ұтық кіржағыз Мария Николаевна Яковлева ол күн туғынан бұкырды кепсер. Мама была на таких кустах, тарита. Ус, хаприя, ус, пирга, тарит, бахта. И плавишь это вот тут вара, улетел кирбитим. Но это так на мама, кирен, были и метеден урбута. А ты свой, и скур, тейн, бета бога, ла. Все, оголовка тугу бед битерейн, тапсера? Оголовка была, марлара, роннюр. Картыскаға түйерер жарықтақ Лидия Петрова қараған далығар кербет әрге картыскаттан сағылан. Герой иелер жылғаларын онна кенелер оғылыра үтчаттара тоқандық жон болбуттарын, жарықтарын туынан жоңы кепсер сұрықтақ, сұлыстақ иелерден бұстапқан әтерейді. Осқола білгі бөлімет бөгім Татьяна Николаевна еті герой ғылғын ұларығыр түспет картыскаттан көрдірбеті. Бұл жаннар қаған түспеттері точно видели в это. Библиотека Кыргыттара Кыгыкка статья булдылар. Тынча тогыз үч төрдө хетте Аллахка өмөйүн баштай күнүгөр тактсы бит статья. Иелерден ол түген туһунан кепсенер, анын аттары бар да хурулду бут, нехилектери бар да хурулду бут. Это анын уже күрдүргө ары ичип чеке болбут. Каннык текемге ие бараксан тиестенер хайганар аналлах күндүк ихи боллага. Ольга Захарова, Вячеслав Борисов, Радамир Сергеев, Саха телевидениете, Сунтар.